baengh orn njiec aanx orqc. Mbaaix buoz zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih ceng Ziouv, aamen. Laengz zingh orqc, laengz zingh. Yie yaac gau gorngv jiex mbuo bieqc leiz-baaix dorngh daaih mbuo zuqc excited nyei, aamen. Orqc, excited nyei. Eix leiz se gorngv bieqc daaih, bieqc naaiv daaih njien-youh orn-lorqc nyei. Zorqv wuov youh nzauh la'haaix norm zuqc mbuo baan guangc nzengc. Liuz mbuo dorh mbuo nyei njien-youh nyei hnyouv daaih naaiv ceng Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ok, ih hnoi aqv benx mbuo gorngv taux Yesu faaux mbong zunh doz. Ih hnoi lorz buo hnoi orqc, maaih mienh camv nyei gan Yesu mingh. Liuz ih hnoi Yesu njaaux taux dongh gan ninh wuov deix mienh, ninh gorngv heuc ninh mbuo zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv. Heuc dongh wuov gan Yesu nyei mienh wuov deix oix zuqc ceix wuonv gorn-ndoqv. Se Yesu ih hnoi gorngv taux nyei maaih i nyungc gorn-ndoqv. Da'yietv nyungc gorn-ndoqv se wuonv nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic nyungc gorn-ndoqv se dongh wuov maiv wuonv nyei gorn-ndoqv. Aeqv, Yesu porv mengh bun gan ninh nyei mienh. Ih hnoi yaac Yesu oix porv mengh bun mbuo sienx Yesu nyei mienh zaah taux mbuo ganh nyei maengc, hiuv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo yiem zuqc wuonv nyei biauv, fai mbuo yiem zuqc maiv wuonv nyei biauv, mv fai mbuo yiem zuqc mbu'ndongx orqc, mbuo yiem zuqc mbu'ndongx. Liuz hnangv naaic aqv, mbuo mangc, tov mbuo lomh nzoih mangc norm fangx orqc, benx ซีเมนต์ orqc, mbuo gorngv ซีเมนต์ fai cement orqc. Gomv biauv se longc cement ceix daaih nor ninh wuonv orqc, ninh wuonv. Mv baac se gorngv mbuo zuov zuangx njiec ndau nor se maiv wuonv, maiv duqv lauh. Mbiauh-loc yaac haih nyanc, gaeng haih nyanc, wuom haih ziemx zuqc latv orqc. Se beiv taux mbuo sienx Yesu daaih mv wuonv nor, mbuo gunv zoux gunv hei nyungc wuov. Liuz aqv, yie tov mienh muoz mangc mv kang dorngx orqc, nduov aqv, mv deix maaih i norm biauv oc. Mbuo buatc da'yietv norm biauv dongh wuov jiex wuov aqv, mbuo gorngv New York hlo norm biauv wuov zanc maaih i norm orqc, janx zong waaic mingh ih zanc ninh mbuo ceix duqv norm faaux daaih. Liuz yiem New York norm biauv naaic ninh mbuo maaih 1775 feet hlang aqv. Faaux gu'nguaaic maengx yiem ndau faaux gu'nguaaic naaic ndongc naaic hlang orqc. Liuz ninh mbuo aengx njiec ndau-ndiev 150 feet. Ninh mbuo zuangx njiec ga'ndiev 150 feet. Liuz gu'nguaaic 1700 lengh feet. Liuz mbuo mangc ndongc wuov nyei, ninh gorngv heuc Shanghai orqc, Shanghai Tower, China. Yiem Shanghai wuov ninh dongh maaih bung hlang wuov orqc, ninh mbuo gorngv daaih maaih 2073 feet hlang. Mv baac ninh mbuo zuqc zuangx njiec ga'ndiev ndo 282 feet. Mienh muoz, ninh mbuo zuangx njiec ga'ndiev naaic ndo gau orqc, liuz cingx daaih ninh mbuo biauv naaic wuonv, borngz domh nziaaux daaih yaac mv mbaang. Liuz hnangv naaic naaiv se bun mbuo buatc taux gorngv, mbuo sienx Yesu naaic wuonv fai mv wuonv naaic yiem mbuo zuangx mbuo nyei sienx fim naaic ndo ndongc haaix. Yiem mbuo sienx Yesu nyei gorn-ndoqv mbuo hnangv nor ceix duqv wuonv ndongc haaix. Mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix longx. Naaic gaax mienh muoz, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc ceix mbuo nyei sienx fim wuonv? Zoux haaix nyungc oix zuqc wuonv nyei yiem Tin-Hungh? Mienh muoz hiuv nyei fai? Weic zuqc zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc, buangh wuov deix wuov ciouv nyei sic liuz mbuo mv zuqc suei, mbuo mv zuqc ndortv sienx fim. Se gorngv mbuo nyei sienx fim mv wuonv nor, mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei sic, buangh zuqc baengc zingh, buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo ziouc nduov nyei suei, leih go Tin-Hungh. Naaiv se beiv taux sienx fim mv wuonv nyei mienh. Sienx fim wuonv nyei mienh se mv gunv ninh buangh haaix nyungc mv baac ninh se souv duqv wuonv nyei hnangv naaiv deix biauv nor. Mienh muoz, ih hnoi mbuo m'zing nziepv nziepv naaiv oc, haih mingh haih daaih nyei, mbuo hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Liuz mbuo haaix zanc zuqc zorng-mbenc jienv mbuo nyei ziangh maengc ceix wuonv. Haaix zanc Yesu gorngv maaih i norm gorn-ndoqv. Maaih norm gorn-ndoqv naaic, nduov nyei, borngz mbuov borngz nziaaux, borngz mba'ong, duih domh mbiungc wuom guaatv daaih ninh yaac mv mbaang. Mv baac maaih norm biauv nor, borngz domh nziaaux daaih, domh nziaaux ziouc dorh jienv norm biauv mingh nzengc, mbaang nzengc mi'aqv. Naaiv se Yesu gorngv taux heuc mbuo sienx Yesu oix zuqc sienx wuonv, za'gengh sienx, longc hnyouv nyei sienx, ziepc zuoqv nyei sienx, longx-longx nyei sienx wuov nyungc wuov. Hnangv nor oc. Da'nyeic norm biauv mbuo buatc nyei oc, mbuo yietv mangc hnangv mbuo buatc mi'aqv, buatc mbaang mi'aqv. Borngz domh nziaaux daaih wuom hlo guaatv daaih ninh ziouc mbaang mi'aqv. Se beiv taux mbuo nyei sienx fim se hnangv nor, maaih deix Yesu mienh haih hnangv nor nyei oc. Ninh mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo njien-youh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc nor, ninh mbuo yaac ok nyei. Ninh mbuo buatc sienx duqv longx nyei. buatc daaih zoux leiz-baaix, buatc hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc mienh nyei hnyouv. Mbuo mouz laanh mienh naaiv gorqv-mienh gorqv-zeqc oix zuqc ceix mbuo ganh nyei sienx fim oc, mienh muoz. Ok, juangc jienv doqc oc. Matv^taai da'cietv zaang 24 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac aengx ei jienv zoux, muangx Ziouv nyei waac, naaiv dauh mienh nyei maengc se hnangv wuov wuonv nyei biauv, longx nyei biauv, dongh wuov jaaix haic nyei biauv. Yiem naaiv da'cietv zaang 25 yiemc, duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim naaic ceix wuonv nyei yiem Ziouv Yesu Giduc. Liuz mbuo nduov nyei souv duqv wuonv, mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx mbuo haih souv duqv wuonv, weic zuqc Yesu nyei qaqv tengx jienv mbuo souv duqv wuonv. Mv zeiz mbuo ganh haih souv duqv wuonv oc, yie gorngv jiex nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu nyei qaqv tengx mbuo souv duqv wuonv, weic zuqc mbuo bangc Yesu, mbuo kaux Yesu, mbuo jouh Yesu, mbuo daaih njiec nzungh yiem Yesu, mbuo njiec buonv yiem Yesu, mbuo bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv dorh mbuo, liuz mbuo souv duqv wuonv oc. Yiem naaiv da'cietv 26 yiemc, mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem saah-ziou gu'nyuoz fai gu'nguaaic. Gomv saah-ziou gu'nguaaic. 27 yiemc, da'cietv zaang Matv^taai. Duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh lomh nyei mbaang mi'aqv. Mienh muoz, yiem naaiv 28 caux 29 yiemc, mv deix yietc zungv sai-gorx fai yietc zungv gan ninh nyei mienh oix muangx Yesu nyei waac nyei mienh, liuz ninh mbuo haiz Yesu gorngv nyei waac za'gengh maaih hatc maaz maaih lingc haic. Yie naaic gaax mienh muoz, ih hnoi mbuo haiz Ziouv nyei waac naaic haiz maaih mueix nyei fai? Haiz maaih lingc maaih qaqv nyei fai? Yie nor haiz maaih nyei orqc. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou nor haiz tengx mbuo maaih hnyouv qaqv henv jiez sin daaih orqc. Yiem naaiv 28 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, zuangx mienh mbuoqc horngh haic ninh njaaux nyei waac. 29, weic zuqc ninh njaaux maiv hnangv ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh nyei waac maaih hatc maaz haic, mienh muoz. Ih hnoi mbuo mingh haiz haih duqv naaiv nyungc hatc maaz daaih tengx mbuo henv. Cuotv liuz Ging-Sou maiv dorngx, mienh muoz. Da'yietv, mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic, mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv. Da'faam, mbuo jouh Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, liuz mbuo maaih sienx fim wuonv, liuz mbuo haih souv duqv wuonv. Wuonv nyei gorn-ndoqv se da'yietv nyungc, oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx Yesu, maaih Yesu yiem ninh nyei maengc. Da'yietv nyungc oix zuqc maaih mv deix. Se gorngv mbuo mv gaengh maaih Yesu nor, mbuo mv haih ceix gorn-ndoqv. Hnangv mbuo oix gomv biauv mv gaengh maaih jaa-sic nyei wuov. Liuz se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nor, haaix jangx mbuo gomv biauv maaih longx nyei jaa-sic nyei wuov. Maaih longx nyei jaa-sic, liuz mbuo gomv daaih longx. Yesu se benx nduov domh qaqv dorh mbuo orqc. Da'nyeic nyungc, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv se weic zuqc mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv nyungc mienh naaiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, weic zuqc ninh haiz liuz Ziouv nyei waac, ninh ei jienv zoux. Liuz mv nyungc mienh naaiv ninh gorngv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz mv gamh nziex biauv mbaang, mv gamh nziex buangh haaix nyungc sic, ninh yaac souv duqv wuonv nyei. Ninh souv taux ninh guei seix, taux ninh mingh tin-dorngh orqc. Se dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, naaiv se benx wuonv nyei mienh. Da'faam nyungc, sienx fim njiec nzungh ndo. Sienx fim njiec nzungh ndo. Mienh muoz, se gorngv mbuo nyei sienx fim ndo naaic, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei. Buangh zuqc haaix nyungc mbuo haiz mv guen mv sic nyei. Zeiz nyei, mbuo mun hnyouv, zeiz nyei mbuo nzauh, mv baac mbuo daux gaux, Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, mbuo mv zuqc suei nyei aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc, mbuo mv zuqc nzauh jiex ndaangc. Hnangv maaih deix nor gorngv nzauh gorngv siangx zuqc heiv nor wuov oc, se zuqc haeqv oc. Mbuo zuqc zorng-mbenc ziangx taux ziangh hoc mbuo maaih dorh daaih longc aqv. Hnangv mbuo yietc biauv, mbuo yiem mbuo biauv naaic, mbuo zuqc siou deix nyaanh daaih, dongh wuov taux mbuo jiepv sin nyei hnoi mbuo longc wuov. Bieqc hnyouv nyei haah? Liuz mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zuqc jaa-ndaangc naaic mbuo mbenc ziangx aqv. Liuz taux ziangh hoc naaic mbuo ziouc duqv daaih longc aqv. Mv zeiz taux ziouc mbuo zuqc mingh gaauv dauh gaauv dauh daaih longc. Hnangv nor, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo mv haih gaav, mv baac se laengz zingh zinh nyaanh nor mbuo mv maaih, mv baac gengh gaav duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo ganh zorng-mbenc ziangx nor, taux jiepv sic nyei hnoi nor mbuo mv zuqc mingh gaatv mi'aqv nyei. Yie mv zeiz gorngv taux gaatv mi'aqv nyei naaic dorngc mv dorngc oc, gaatv duqv nyei. Yie gorngv taux eix leiz hnangv oc. Gorngv mbuo jaa-ndaangc naaic mbuo zorng-mbenc ziangx nor, taux wuov mbuo qiemx zuqc longc nyei hnoi naaic mbuo maaih nyei nyei aqv. Liuz yie mv zeiz gorngv taux heuc mienh muoz siou jienv nyaanh camv-camv nyei oc. Nduov wuov biopv jienv gaengh ka'ndau fai, fai nduov wuov zorqv njongc kuaai tong daaih dapv jienv njongc laan gu'nyuoz fai oc, mv zeiz hnangv naaic oc. Yie gorngv taux nyei jauv, mbuo zuqc zorng-mbenc deix nyaanh daaih an jienv weic wuov jiepv sic fai emergency wuov oc. Se gorngv taux sienx fim nyei jauv yaac hnangv nor nyei. Ih hnoi mbuo sienx longx nor, mbuo souv duqv wuonv nyei lorqc. Da'yietv maaih Tin-Hungh. Zeiz haic. Da'nyeic mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang, mbuo sienx longx naaic. Mbuo daaih zoux leiz-baaix mbuo maaih mbuo nyei doic. Mbuo daaih ceng Tin-Hungh mbuo maaih mbuo nyei doic. Bieqc cuotv mingh daaih mbuo lorz mbuo nyei doic, maaih haaix nyungc mbuo jouh taux mbuo nyei doic oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorn-ndoqv maiv wuonv oc, mv zuqc gorngv taux gorn-ndoqv mv wuonv nyei mienh. Da'yietv, maiv ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nyei mienh se gorn-ndoqv mv wuonv. Weic zuqc ninh daaih mv zeiz gengh ziangh zien nyei sienx Yesu nyei aqv. Ninh la'guaih sienx nyungc mienh wuov. La'guaih sienx, yie hnamv daaih daaih maaih nyei oc. La'guaih sienx la'guaih daaih cuotv nziex maaih nyei. Nziex maaih nyei lorqc, yie hnamv daaih. La'guaih sienx la'guaih daaih cuotv. Weic zuqc Yesu gorngv ninh gorngv, mv zeiz mbuo dauh dauh duqv njoux. Maaih deix gorngv, Ziouv aac, Ziouv, mv baac Yesu gorngv, Yie mv laengz meih ni. Weic zuqc yie zungv mv hiuv duqv meih. Se gorngv mbuo hnamv nor haaix jangx mv maaih nyungc mienh lorqc. Mbuo oix dauh dauh daaih zoux leiz-baaix naaic yietc zungv naaic ziepc zuoqv nzengc. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev maaih mbu'ziex cin mbu'ziex waanc, mbu'ziex norm jiu-baang. Mv zeiz gorngv taux mbuo ganh nor, gorngv taux lungh ndiev mienh naaiv. Hnangv nor nyei aqv. Ninh gorngv maaih deix Yesu mv zipv, weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz ziepc zuoqv nyei sienx Yesu. Liuz gorn-ndoqv mv wuonv nyungc mienh naaiv, nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv buangh sic ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei. Ninh mbuo buangh sic ninh mbuo mv buatc norm hmien mi'aqv. Weic haaix nyungc? Ninh mbuo suei mi'aqv. Ninh mbuo daaih mv maaih gorn-ndoqv, hnangv ndiangx njiec nzungh mv ndo, nziaaux buonc daaih ndiangx-gorn wietv jienv mingh nzengc. Se gorngv gorn-ndoqv mv wuonv nor, nziaaux daaih daaih hnangv ndau wuov nyungc baav ndiangx naaic, ziangh ndau wuov nyei, ziangh norm lomc deix zungv mbaang nzengc mingh nzengc mi'aqv. Da'nyeic nyungc sienx fim mv wuonv se weic zuqc mbuo maiv dorh Ziouv nyei waac daaih longc, sienx fim mv haih wuonv. Yie jangx zuqc ih zanc mingh โปรแกรม oc. Yie mingh exercise ndau naaiv, mingh sorngx qaqv naaiv. Yie duqv norm leiz-baaix mingh liuz yie haiz kouv gorqv oc. Liuz se gorngv yie hnoi-hnoi mingh jienv naaiv haiz henv deix nyei oc. Mbuo sienx fim fih hnangv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo mv longc Ziouv nyei waac nor, mbuo haih mau jienv njiec. Mbuo mv daux gaux, mbuo mau jienv njiec. Mbuo mv mingh zoux leiz-baaix, mbuo mau jienv njiec. Mbuo mv ceng Tin-Hungh, mbuo mau jienv njiec. Mbuo mv lorz Tin-Hungh, mbuo mau jienv njiec. Mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mau jienv njiec. Weic haaix nyungc? Naaiv benx Tin-Hungh nyei lai-hnaangx, mienh muoz. Mbuo mv bouh, mbuo mv exercise, mbuo daaih mv henv. Mbuo mv nyanc Ging-Sou nyei waac, mbuo daaih mv haih henv. Mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih longc. Maiv oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh, gorn-ndoqv mv haih wuonv. Mienh zoux leiz-baaix mv guen mbuo, mienh zoux Ziouv nyei gong mv guen mbuo, mienh gorngv taux fongc horc mv guen mbuo, mienh gorngv taux tengx mienh jomc mienh mv guen zuqc mbuo. Maiv hoqc zoux kuv sic, maiv hoqc gan longx Tin-Hungh, liuz gorn-ndoqv mv wuonv. Mbuo hoqc gan longx Tin-Hungh nor, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv. Yie oix tov mienh muoz oc, mbuo maaih haaix nyungc kuv fienx naaic, mbuo zuqc maaih buonc caux jienv zoux. Camv deix zoqc deix yie mbuo mienh muoz oc, meih bun duqv yietc ndorn naaic, meih bun wuov 5 cents yaac longx nyei. Mienh daaih zoux gong yiem leiz-baaix dorngh, daaih fioux ndau yietc nzunc naaic mingh buo norm ziangh hoc, mbuo daaih mv duqv daaih 10 norm ziangh hoc tengx jienv ninh mbuo fai daaih taux yiem ndau, orn nzengc ninh mbuo hnyouv caux ninh mbuo gorngv deix waac yaac duqv nyei, yaac longx nyei. Daaih duqv wuov deix oc. Hnangv nor laengz zingh ndongc wuov nyei uv yiem oc, liuz maaih wuov saan mbuo i hmuangv nor, ndongc wuov nyei tengx jienv liuc leiz fioux norm biauv oc. Laengz zingh tov maaih buoz bun saan mbuo i hmuangv oc, buatc ninh mbuo i dauh oc, laengz zingh. Laengz zingh uv mbuo oc, fioux biauv za'gengh kouv nyei, dongh wuov mienh zungv mv buatc, benx mv zeiz nqaengc nyei gong nyei. Mv zeiz faaux mv jiex daaih lormv daaih lormv nyei gorngv waac oc. Mbuo zoux nyei gong naaic dongh mv maaih haaix dauh yiem naaiv wuov. Mv baac yie oix tov mbuo laengz zingh uv mbuo i hmuangv maaih buoz oc. Aamen. Laengz zingh oc. Yie gorngv jiex nyei oc, mbuo mienh nzueic naaic zuqc hnyouv nzueic. Mbuo mienh nyei mengh dauh longx zuqc hnyouv longx, cingx daaih mengh dauh longx, cingx daaih mingh duqv go. Mbuo mienh naaiv hnyouv longx, hnyouv nzueic, sin naaic mv longc jienv lorqc, mbuo mienh fangx mv longc jienv lorqc. Ziangh duqv nzueic yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv baac jienv jiex naaic mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnamv mienh, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz bun mienh, mv nyungc mienh naaiv ninh mingh duqv go, ninh yaac mingh duqv lauh. Se hnangv domh biauv nor souv jienv hlang nyei. Haaix dauh haiz ninh sing mengh, ninh yaac ok nyei, weic zuqc ninh sienx duqv longx aqv. Ninh se hnangv jauv wuov deix i norm domh biauv nor, hlang nyei. Oix njiec nzungh ndo yiem Ziouv nyei waac hnangv zuangx dongc njiec ndo wuov nor. Mbuo oix zuqc zuangx mbuo nyei maengc njiec Ging-Sou camv nyei, mienh muoz. Liuz hnangv mbuo gomv biauv zuangx dongc njiec ndau ndo nor. Mbuo loz-hnoi mv zeiz hnangv naaic, mbuo gomv biauv naaic zuangx dongc hnangv, daaih mbiauh loc nyanc wuov, mbuo loz-hnoi naaic mv maaih sa-maangh orqc. Ih jaax hnoi maaih sa-maangh buatc Việt Nam mienh, ninh mbuo gomv biauv ih zanc ninh mbuo longc sa-maangh aqv, longc sa-maangh dongc aqv, buatc ninh mbuo jiez gorn longc sa-maangh dongc buatc wuonv nyei orqc. Yesu gorngv mbuox orqc, mbuo haiz liuz oix zuqc horpc zuqc ei jienv zoux. Se dongh haaix nyungc? Yiem Matv^taai da'5 zaang, mbuo gorngv taux ih zanc da'7 zaang aqv. Yesu gorngv, meih mbuo nyei gorn-ndoqv oix wuonv naaic, zuqc ei jienv zoux, ei jienv yie gorngv nyei waac zoux. Ninh gorngv nyei waac maaih mbu'ziex nyungc camv nyei orqc, yiem Ging-Sou naaiv yietc zungv Ziouv nyei waac. Mv baac mbuo gorngv taux dongh ninh njaaux yiem da'5 zaang daaih taux da'7 zaang naaiv maaih mbu'ziex nyungc. Mbuo gorngv mv nzengc, mv baac mbuo gorngv deix orqc. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh naaic qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Hiuv duqv gorngv yie hnoi-hnoi naaic qiemx zuqc Tin-Hungh nor, yie maaih gorn-ndoqv wuonv aqv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh naaic qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv gorn-ndoqv mv wuonv. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx duqv wuonv nyei, mv baac ziangh zien ninh mbuo daaih mv wuonv, weic zuqc ninh mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh qiemx zuqc Tin-Hungh nor, dauh mienh nyei gorn-ndoqv naaic ninh wuonv jienv daaih aqv. Jiex mingh, hnyouv suonc, ngorc oix zoux horpc, naaiv nyungc mienh naaiv jiez gorn yaac maaih gorn-ndoqv wuonv, weic zuqc ninh jiez gorn hoqc zoux buonv-suonc mienh, zuangx Ziouv Yesu orqc. Ninh jiez gorn oix zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv maaih gorn-ndoqv wuonv aqv. Liuz da'faam, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo hoqc korv-lienh mienh ceix jiez mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Yesu gorngv, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Ninh mv zeiz gorngv, zuiz hlo nor yie mv guangc, zuiz faix nor yie guangc hnangv. Ging-Sou gorngv oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Da'faanh zuiz mbuo zuqc guangc nzengc aqv. Mv gorngv taux hlo fai faix orqc. Jiex mingh da'feix nyungc, ninh gorngv maaih cing-nzengc hnyouv. Yesu gorngv, meih mbuo maaih cing-nzengc hnyouv nor maaih baengh orn aqv. Eix leiz se mbuo maaih cing-nzengc hnyouv nor, mbuo jiez gorn benx wuonv nyei gorn-ndoqv aqv. Haaix dauh zuqc se dorng jaa daaih aengx hnamv taux mv cing-nzengc nyei jauv, dauh mienh mv haih wuonv. Mv zeiz gorngv mv wuonv yiem Yesu hnangv, yaac mv wuonv yiem ninh hmuangv doic. Ninh hmuangv doic haih bun nqoi, ninh hmuangv doic haih zuqc kouv zuqc nzauh. Ninh fu'jueiv haih zuqc hnyouv mun weic zuqc ninh mbuo i hmuangv haih nzaeng jaax, ninh mbuo i hmuangv haih guangc doic, weic zuqc ninh mbuo maaih hienx nyei jauv. Yiem Tin-Hungh gauh fatv ninh duqv go aqv. Ninh mbuo sienx Yesu daaih oix zuqc nduov nyei zoux horpc Tin-Hungh. Da'hmz nyungc ei Ziouv nyei waac zoux, ei Ziouv nyei eix zoux, naaiv nyungc mienh naaiv maaih gorn-ndoqv wuonv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv hopv diuv huin. Gorngv nyungc zeiv yie haaix zanc gorngv naaic, weic zuqc yie guenx naaic. Se gorngv mbuo hopv diuv huin naaiv nor, diuv naaiv zoux bun mienh butv baengc. Mienh muoz hiuv nyei fai? Lengc jeiv mbuo maaih nziaamv-hlaang nyei mienh mv dungx hopv diuv oc, yie mbuo mienh muoz oc. Maaih haiz henv nyei hopv duqv nyei, aav dangh zinh naaic benx stroke mi'aqv oc. Yie mbuo mienh muoz benx baengc mbaai. Liuz mbuo zuqc faix fim nyei. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv hopv diuv huin, mbuo muangx nyei fai? Mienh muoz, mbuo muangx nyei orqc. Muangx nyei orqc, mbuo mv hopv diuv orqc, aamen. Haa^le^lu^yaa. Mbuo mv hopv diuv orqc. Zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Jiex mingh se gorngv mbuo hnangv daang caux hnangv nzauv, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv aqv. Mbuo yaac maaih baengh orn aqv. Mbuo zuqc mbuo mienh naaic maaih gorn-ndoqv wuonv, ninh se haih maaih baengh orn. Gorn-ndoqv mv wuonv ninh mv haih maaih baengh orn. Ninh hmuangv doic oix zuqc horh nor ninh se maaih baengh orn, aamen. Yiem Yesu fih hnangv nyei, mbuo ganh longc Yesu mbuo se maaih baengh orn. Mbuo la'guaih gan deix pli pa'laaix ninh mv haih maaih baengh orn. Mbuo zuqc hnangv daang hnangv nzauv. Mbuo zuqc zoux kuv sic mbuo Yesu mienh cingx daaih maaih gorn-ndoqv wuonv. Mingh taux daaih gorngv, Haa^le^lu^yaa, jiem-cing naaic ninh zoux kuv sic camv nyei. Haa^le^lu^yaa, aamen. Gorngv nyungc zeiv oc. O, jiem-cing naaic mingh taux daaih ninh hnamv mienh, ninh zoux kuv sic. Gorngv nyungc zeiv hnangv nor nyei aqv. Naaiv nyungc mienh naaiv maaih gorn-ndoqv wuonv. Ninh ganh yaac maaih sienx fim, mienh yaac bun jienv hnyouv qaqv ninh, aamen. Hnangv nor, gorngv nyungc zeiv hnangv nor oc. Jiex mingh da'cietv nyungc, maaih gorn-ndoqv wuonv nyei mienh, gorn-ndoqv wuonv nyei mienh ninh ziepc zuoqv nyei daux gaux. Ninh daux gaux naaic daux gaux weic tengx mienh muoz, mv zeiz daux gaux weic mingh dauh. Mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux naaic mbuo ceix jiez mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv. Gorn-ndoqv wuonv nyei mienh naaic ziepc zuoqv nyei daux gaux. Da'betv nyungc, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Hienx auv hienx nqox se mv haih maaih gorn-ndoqv wuonv. Da'juov nyungc, maiv dungx houv waac. Naaiv yaac dongh wuov mv yaauc yiem mbuo Yesu mienh nyei maengc, zoux bun mbuo nyei gorn-ndoqv mv haih wuonv. Se gorngv mbuo mv houv waac nyei mienh nor, maaih gorn-ndoqv wuonv aqv. Mbuo mv la'guaih houv waac, mbuo piqv mbuo laaih oc, mbuo ndaauv oc. Oix daic daic siepv deix, oix daic daic nqoi, maiv oix mangc, mangc nqoi daic zuangx aqv. Yiem waaic lungh ndiev oc, mienh muoz faix fim oc. Mbuo laaic gorngv mbuo ganh dunh yunh nor, mbuo mv baac mv dunh yunh. Dauh dauh benx zuiz-mienh oc. Ninh hnangv naaiv Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx houv waac, mv dungx houv waac, mv dungx zioux mienh nyei. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo zoux mv deix sic nor, mbuo mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, weic zuqc Yesu mv caux mbuo dongh yiem aqv. Jiex mingh da'ziepc nyungc, maiv dungx jaauv win. Mbuo jaauv win nor mv haih maaih gorn-ndoqv wuonv, weic zuqc mbuo jaauv win nor mv maaih ziouc haih maaih baengh orn. Mienh zoux doqc mbuo, mbuo zoux doqc mienh, mienh zoux doqc mbuo, mbuo zoux doqc mienh. Yiem norm jiu-baang yaac mienh mv zoux horpc, zoux mv horpc yie, yie zoux mv horpc ninh. Mingh norm jiu-baang mienh mv horpc yie, yie mv horpc mienh. Jangx mbuo yiem haaix? Mbuo mingh haaix yiem? Mbuo yiem norm jiu-baang nyiemc ganh zoux faix, yiem norm jiu-baang nyiemc ganh zoux faix. Haa^le^lu^yaa. Mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Da'ziepc nyungc, oix zuqc hnamv win-wangv. Nyei mienh naaiv gengh maaih wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Mv wuonv nyei gorn-ndoqv mienh naaic maiv haih hnamv duqv win-wangv aqv. Mienh dorngc deix baav nor zungv mv hnamv aqv, win-wangv naaic ninh mbuo mv haih hnamv taux aqv. Liuz mbuo zuqc ceix mbuo gorn-ndoqv ceix taux wuonv jiez sin daaih, zungv haih hnamv duqv mbuo nyei win-wangv nyei nyungc. Mbuo mv dorngc mienh, mienh gorngv doqc mbuo mv baac mbuo hnamv duqv mienh nyei nyungc wuov, naaiv maaih gorn-ndoqv wuonv. 12 nyungc, Yesu gorngv haaix liuz zuqc ei jienv zoux oc. Oix zuqc maaih hnyouv cuotv fim. Maaih hnyouv cuotv fim. Da'yietv, tengx taux Tin-Hungh nyei gong, caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, caux mbuo ganh nyei jiu-baang doic, caux mienh muoz doic, mienh jomc mienh, mbuo saauv mv nzengc oc. Maaih hnyouv cuotv fim. Mienh muoz, cuotv fim naaic benx yietc nyungc, mbuo gorngv zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv fiou gong-daqv. Fiou gong-daqv naaic longx nyei oc, mienh muoz, benx longx nyei jauv. Mbuo tengx mienh, mbuo korv-lienh mienh, mbuo hnamv mienh. Mbuo mv mangc piex haaix dauh, mbuo mv mangc faix haaix dauh. Mbuo hnamv mienh. 13 nyungc, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Naaiv nyungc naaiv wuonv nyei gorn-ndoqv. Se gorngv ninh maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, ninh maaih hnyouv oix fongc horc zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, liuz ninh maaih jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Dongh mbuo mv wuonv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong lorqc, ninh mbuo mv hnamv taux. Mienh gorngv fongc horc nyaanh naaic yaac mv ging caux ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo yaac mv haiz jorm hnyouv taux naaic. Ninh mbuo zornc duqv 1000 ndorn mv baac ninh mbuo mv bun, mv oix bun yietc ndorn. Zornc duqv 10000 ninh mbuo mv oix bun baeqv oc. Mv baac hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo maaih hnyouv fongc horc zoux Ziouv nyei gong, fongc horc nyaanh weic Ziouv nyei gong, fongc horc ziangh maengc weic Ziouv nyei gong, oix fu-sux Tin-Hungh oc. Yesu gorngv mbuo haiz liuz zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh ei jienv zoux nor, mv deix mienh naaic ninh nyei biauv naaic hnangv gomv wuov la'bieiv-baengh gu'nguaaic nor oc. 14 nyungc, oix zuqc longc wuov deix 10 diuh lingc benx gingx daaih mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo se zoux horpc Tin-Hungh nyei fai dongh mbuo zoux nyei sic, liuz tengx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc daaih benx kuv mienh. Mbuo mv zeiz bangc 10 diuh lingc duqv liuz nyei maengc, mv baac mbuo longc 10 diuh lingc daaih njaaux taux mbuo ganh nyei maengc, hnoi-hnoi mangc gaax mbuo ganh nduov nyei se zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei fai mv horpc oc. Buatc haaix norm dorngx mv horpc nor mbuo yaac zorc deix. Da'hnangv mbuo mangc gingx nor, mienh muoz, mbuo a'ndorm yie mangc gingx oc, yie norm dorngx naaiv mv douc naaiv ninh break out oc, ninh maaih deix ga'naaiv nor, zopc zopc naaiv. Liuz yie zuqc an ndie zorqv ndie nzatv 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 zorc nyei aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo buatc haaix norm dorngx mv nzueic nor, mbuo dorh Ging-Sou daaih mangc oc, norm dorngx ninh yie haiz mv nangc puix nor, mbuo goiv nyei wuov. Mbuo buatc haaix norm dorngx mv nzueic mbuo zorc, aamen. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. 13 nyungc, maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Yesu gorngv, maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Mbuo horpc zuqc nzauh nyei mv baac mbuo daux gaux, aamen. Mbuo daux gaux, mbuo mv zeiz nzauh jiex jaax zungv, mbuo daux gaux. 16 nyungc, maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Yie tov mienh muoz dongh yie yiem naaiv zoux gong duqv 10 lengh hnyangx naaiv oc, yie dorngc meih mbuo nyei jauv naaic mbuo mv duqv dingc nyei zuiz bun yie. Dorngc liuz naaic mbuo gorngv cin nyei liuz mi'aqv, guangc zuiz bun jiem-cing duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo dingc zuiz bun yie nor, mbuo dorngc Tin-Hungh. Yie dingc zuiz bun mbuo nor, yie yaac dorngc Tin-Hungh hnangv nor. Liuz mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz yaac mv dungx dingc mienh zuiz oc. Mbuo yaac mangc mv buatc mienh hnyouv, mienh yaac mangc mv buatc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mangc buatc beih hnangv mv buatc hnyouv, liuz mbuo mv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Zoux longx bun ganh dauh. Mbuo jiez gorn hoqc zoux longx bun ganh dauh. Yesu gorngv, se gorngv mbuo zoux naaiv deix yietc zungv nyei sic nor, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv. Dongh jangx mbuo doqc jiex daaih naaic, mbuo zoux naaiv deix yietc zungv ei jienv Yesu njaaux naaiv deix waac zoux nor, mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv aqv. Weic zuqc mbuo dorh naaiv deix yietc zungv nyei waac daaih ceix mbuo nyei maengc aqv. Haaix norm dorngx wuov zuqc longc haaix joux waac daaih ceix mbuo, dorh naaiv deix waac daaih ceix mbuo nyei maengc, mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Jangx jienv zoux longx bun ganh dauh oc. 18 nyungc, mbuo oix zuqc yangh Yesu nyei jauv, oix zuqc bieqc Yesu nyei gaengh. Dongh mv zeiz Yesu nyei gaengh mv dungx bieqc. Mv zeiz Yesu nyei jauv mv dungx mingh yangh. Mbuo simv jienv mienh muoz aah, mv dungx bun Saadaan daaih bieqc nzemx mbuo nyei sienx fim. Buatc mienh zoux mv horpc Tin-Hungh, mv dungx caux jienv mienh zoux. Buatc mienh buov longh buov dangv nyei, mbuo mv dungx zoux naaic. Zoux mv benx nyei sic mbuo simv jienv. Mbuo hnamv ninh nyei, mv baac mbuo mv dungx caux ninh benx doic daaih caux jienv ninh zoux hnangv haaix mbuo zoux hnangv wuov, mv dungx zoux naaic yie gorngv jauv. Liuz mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo zoux kuv nyungc zeiv bun ninh zuotc oc. Mv dungx gorngv mienh zoux mv benx, mbuo yaac caux jienv mienh zoux mv benx naaic ninh. Hnangv naaic nor mbuo bun Saadaan bieqc daaih, bieqc nzemx mbuo daaih, nduov dorh mbuo leih go Tin-Hungh oc. Maiv dungx dingc mienh zuiz, zoux longx bun ganh dauh, bieqc Yesu nyei gaengh, mv dungx bieqc mienv nyei gaengh, mv dungx bieqc Saadaan nyei gaengh, mv dungx bieqc guv guaix nyei gaengh, mv baac bieqc wuov ziepc zuoqv nyei gaengh, Yesu nyei gaengh, nzueic nyei gaengh, dongh wuov longx nyei gaengh, dongh wuov nzueic nyei gaengh, se Yesu nyei gaengh, yangh Yesu nyei jauv mbuox Yesu mienh. Haaix dauh maiv ei jienv Ziouv nyei waac, maiv muangx Ziouv nyei waac, maiv longc Ziouv njaaux nyei waac, wuov dauh maiv haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, maiv haih nzueic, maiv haih hlo yiem Tin-Hungh, maiv haih hlang yiem Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo daaih mv ceix mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc meih daaih mv hopv Yesu nyei bun daaih nyei nyorx, Ging-Sou nyei waac, mbuo mv haih hlo. You cannot build your past, but you can build your future. Mbuo mv haih ceix mbuo jiex daaih nyei jauv, mv baac dongh mv gaengh taux nyei jauv mbuo haih ceix nyei. Aamen. Zeiz nyei haah? Jiex daaih jauv naaic mbuo mv haih ceix, mv baac dongh mv gaengh taux nyei mbuo haih ceix nyei. Mbuo nyei maengc zoux mv benx naaic mbuo mv haih daaih zorc aqv. Mv baac dongh mbuo maengc mingh wuov douc njang hnoi naaiv mbuo haih zorc jienv mingh nyei. Aamen. Yiem naaiv Matv^taai da'cietv zaang 24 yiemc. Hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Haaix dauh oix maaih cong-mengh gengh zuqc sienx longx Yesu oc. Gorngv mv sienx Yesu nor, mv sienx longx Yesu nor, Yesu heuc mienh hngongx mienh. Sienx longx Yesu wuov deix ninh heuc mienh guai mienh. Weic zuqc ninh maaih sienx fim oc. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Maiv muangx Ziouv nyei waac se benx mienh hngongx mienh oc. Jangx jienv oc, muangx Ziouv nyei waac se benx mienh guai mienh. Da'yietv, jangx jienv mbuo zuqc sienx longx Yesu. Da'nyeic, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Da'faam, mbuo zuqc gan longx sienx longx Yesu oc. Nor mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc ceix nyei, mv zeiz la'guaih gorngv nziepc mueic m'zing mbuo zuqc sienx duqv wuonv, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zuqc yietc hnoi ceix deix, yietc hnoi ceix deix, mbuo cingx daaih haih wuonv. Yietc hnoi doqc deix Ging-Sou, yietc hnoi doqc deix Ging-Sou oc. Nduov nyei, haaix dauh doqc Ging-Sou nyei fai? Muangx sung buoz faaux maaih nyei fai? Muangx doqc Ging-Sou maaih nyei fai?